Huijak koktama haina hai kasai phaikya chini holong tibio bisini koktama tising saiman ka tini IPFT ti bramotha thanchani bising tiki badai nei 2023 ni chongmari o chongmari o borok IPFT ni symbol no tino badai nei aba haikena borok bowa krabe baksa IPFT thanchani mario tabu halak manjujak abni bai lukroni bising ko belai no khatungma tai hamjangma nukjakha Huijak koktama haina hai kasai phaikya chini holong tibio bisini koktama tising saiman ka tini IPFT ti bramotha thanchani bising tiki badai nei 2023 ni chongmari o chongmari o borok IPFT ni symbol no tino badai nei aba haikena borok bowa krabe baksa IPFT thanchani mario tabu halak manjujak abni bai lukroni bising ko belai no khatungma tai hamjangma nukjakha Huijak koktama haina hai kasai phaikya chini holong tibio bisini koktama tising saiman ka tini IPFT ti bramotha thanchani bising tiki badai nei 2023 ni chongmari o chongmari o borok IPFT ni symbol no tino badai nei aba haikena borok bowa krabe baksa IPFT thanchani mario tabu halak manjujak abni bai lukroni bising ko belai no khatungma tai hamjangma nukjakha Huijak koktama haina hai kasai phaikya chini holong tibio bisini koktama tising saiman ka tini IPFT ti bramotha thanchani bising tiki badai nei 2023 ni chongmari o chongmari o borok IPFT ni symbol no tino badai nei aba haikena borok bowa krabe baksa IPFT thanchani mario tabu halak manjujak abni bai lukroni bising ko belai no khatungma tai hamjangma nukjakha